Үтөкүнүнөн эфирге Республика сонуннары студияга Татьяна Филиппова. Бу часка таксар сонуннар. Түйүнүн тоңорон күнүхүн сылыйан солго ийске куттал сугур. Тимир көлөлөөктөр сатыы сылжаачылар серяктаах бололлара ирденер. Атыгы сибейхей эттааста. Чурапчы тыы хайсыбатын производственный кооператива быйылгы забою республикага бастыкынан сагалаата. Үтік көлләғі туяры оғы садын жеті, жереккен ойуынан керкейді. Қалыма аян солын участыгар сағал тақсан бары темір көліға сыры тоқтауды. Аян солығар семен темет ұлған масына бұксуй бұд, онына қалтырыян аян солын бөләбіт. Білеген местетігер қарғыстары торатыға үләләлер. Эти курдук тимир көлөлөрү сырыларгар күн жылтурууга мэхейдери үөскетер, бутухунан Бүлүү федеральный сол управленияты билдирер. Ол курдук Жакуускай Магадан кайыскатынан 105-135 километрдерге капыталны өрүмөн ыытылла турар участыгар сооппардары серяктаах болгомтолоох буларга ыңыраллар. Билиген онно суол сууспалара жугурустабалыылар. Түйүнүн тоңорон күнүхүн арый сылыйан суолга ийске серяктаах болла. Маннык кемге техника калтырыйан суолтан туура ыстанар түңнөстер даганы. Сатыы сылжаачылар эмне болгомтолоох болуктарыннаада. Бутухунан хаңала сулуугар болбут акцияга өссө төгүл сооппардарга уонна жоңго сергага санаттылар. Екатерина Аммосова салгыр. Покровский куракка масына быстала суох субуян олорор эрери улуса халтарыян карсы суох ойту тугунан диелиен тақсара биллибет. Олин Покровский куратоголора блокаты теничетардан өйдетер сырдатар тирэхинге көхтөхтүк кыттыстылар. Соппардары көрсөн брабыланы санаттылар, халтараңа серяктаях боларга ыңырдылар. Памятка водителю. И основная ее цель – это дать совет водителям о том, чтобы они соблюдали дистанцию с передним идущим автомобилем, следили за ситуацией и обстановкой на дорогах. Тимир көлөлөк жону тағынан сатыыда сылжаачылар брабыланы аанне актыбаттар. Көрдөрбүтүнөн кыгыл уот тыган турдагана ыстананлар суолу түбэхияк сиринен тууруллар. Эдинтен сылтаан хомолтолоох түбелте эбилле турар. Каңала сулуугур 9 ыйтүмүгүнөн 15 кихе чейилээх суол сааккала тагыста. Онтон бир кихи суурма суолланда сүрбө 3 кихи араас көрүннээх эткан эчейитин ыллыла. Убастабыллах сооппардар. Тоңоруу тирээн келбитинен себестен суол сааккала таксылатын туугар масыынагат кыхыны көлүхэтин кетин. Оны таанан техниканы ыксаабакка тиребекке ыытын инники хермасынага ыганьян тилэх уопсубакка тейитчи батыгын ген инспектордор ыяллар. Бүйрде били аял Серемятников Утарбат мелжи көрөнистен аяныбын халтараанга серенебин диир. Буланы ток булай скоростной режимы тоханада жаныбын оннатан дистанция башча халтараанга ваны кандадак саабакка тиектаа битете тенге тиген. Суолга серяктаах болуу терэхине табылынна, ого тылын улахан жан ылынна, брабыланы тутубокпут, халтараңы бытаанык сылжакпыт диэн эренердилер. Екатерина Моссова, Федор Тарасов, Хаңалас, Жакускай. Отон Жакускай курат жахалтата түн устата түспүт кар кенне тоңорууну мууху ырастыр үлөнү ыытар. Хасырдатан куарат улусаларгар 12 кумак ыхар тимир көлөлөлер. Суол быха оксууларынан эргийлеринен автобус токтобулдарынан сылжан түбүгөрөлөр. Манысерге үлөхеттер болуосаттар тротуардар хаардарын ырастырылар. Уху келин олохтоохторугар чепчетилээх билетинен туханы программатыгар эби үбүлээхини федеральный каханаттан көрөхтере. Бутухунан дойду премьер-министре Михаил Мишустин ийтинерде. Ол курдук барбытылыстыва авиакомпанияларга 500 кереңе миллиард солкубайы ыытыга. Отчогуну Жакускайттан Москвага уонна Санкт-Петербурга көтүү саната чепчияга. Чепчетилээх билеттеринен туханарга уху келин федеральный округка олорор сирге прописка эрдинер. Тустаах өңүнөн уопсая биэхен тыгынча кихе туханар кыхтаак. Билеттер келер неделеттен атыгы тақсықтыра. Илдирхан Айсен Николаев улус бахалыктарын уонна куорат укуруктарын сылаячыларын кытта олохтоох сылайыны себетин муньяган ытта. Көрсүхүгө Айсен Николаев балаган ыйгар талылыбыт бахалыктары себет саңа чилейнерин билгендерде. Маны серге республика сылаячыта муниципальный быбардар түмүктерегер токтоон аста. Олохтоохтор быбарга көхтөөх кыттыыларын политикага интерестеактерин белетээте. Санаттакка 14 районга вирестибителлак орган депутаттара 38 алинияга уонна куорат сиригер бахалыктар талылыбыттара. Уонна хүрбө
бәхелеке сүйіс әтті оң депутат бағарылы бұта. Көрсігіге бір сүрін болғымтан өсір оңнақым сабат бай әйгетін бапростарығар ұрдылар, етеніне бүтін Россиятағы нәхеліне беріп егер білімнені қамытын ұрытыстылар. Айсен Николаев сақасырегер беріп егер тәрәхіннәқті күтірге білімнәқтен сыналады. Бүтін Россиятағы нәхеліне беріп егер қайдақ күтті қосөбей, туқ ұратылағы қас ұйтығы құрыйды бұд. Бұ онада атын ұйтылары бүгін сақа статистикатын үләхеттері пресс-конференцияға сихили бұхарын берділер. Дойды үрдінен ұйтылары суот ұчот кампаниятын сүрін түхімеға 6-15 күніттен сағланар. Сақа сірігер 205 сәтті беріп егітерер ұчастат тәрілден тұрар. Нәхеліне тұхынан үгіз жақшыны түмәр тәрәхін аң бастықытын сыйппара қалыбынан барыға. Етенін нәхеліне үз көріңтен табығастағын талан ұйтыларға құрыйды өнсек. Ол күрдіктөрі түніманан берепехі ұйтаатшы адрыстары керен ұчоттыр. Ол ғынан баран құрыйдары илейінен сұрыйбат планшы көбәчәйттер. Икіхінен нәхеліне стационарны ұчастықтарға кәлен берепехі ағын сөк. Оны саамай ұратыта гражданин сударыстыванлай өңі порталығар. Телефону тон қолбанын бәйетін оны чүгоз жүнін тұхынан чақчылары ұйтан сөк. Бәғат телефон ұттан, планшек ұттан кейден госуслуға приложения кейден, әрдеттен регистрациялақ болады. Даже стандартны учетный записынан кейденгет берепе ағы қытын сәп. Оларда оты түс бапрос бар, бір кейеға, оларда үрбе үйе бұ кейет ұғынан, онына оң бапрос қайдық дия оққа олар ара. Онына әті берепе астық қытына, еға итініне, QR код дама хасайыстыға бардар түйет, бір, оны сақыраняйды қанада, бұ переписшіка еген көрдірек құты. Коронавирус ырыта тарғанытынан себәстен сахасыринеге Роспотребнадзор салаячыта Маргарита Игнатьева общественный сердерге вакциналамы тәрежону сырытынар аргайтыйны көректі. Бұтула суғалы штаб мүнегар ырытықтыра. Маргарита Игнатьева общественный сердерге QR рекуат тақсыл жыны тұрорсар. Білетен әттәққа вакцина бастығы компанияның опсия 306 тұхынчы кейіл бұд. Иккейін 306 тағыз тұхынчы сахасырин алықтығы. Сақасырегері жеуот коммунальный өңілерін төлі өңіні судырғы ғынар қолбағықтақ төлір документ сервиға бар болуға. 2-тіңші сүрбекке сылтан Жокускайға, 10-2-тіңші сүрбеуі сылтан орайонларға кереға. Бұ бұрайы қамытын Сақасырен бірабытылысы батын бірседетілі Андрей Тарасенға ұпыт мұнияғыр жүлестілер. Саңа сервис олықтауықтырғы Якутс Экосети, ГУП ЖКХ, Водоканал, Сахатранс, Нефтегаз, Трелтелері күтті сөбілен түйір сөйттер. Илдар Ханасен Николаев Сарудағаннан Республикаға күйі сүрбет түйет сылғадері өңілірі бейді түмен түлір пилотның бірек олыққа керектіғ. Чүріпчеті қағайсыватын производственный кооператива 1909 әтті сыллаға қатарелден күн бүгінігер дері тағарылақты күләлер. Ол күрдік бұйылғы забойы республикаға бастықынан сағылан ұлысқа оны жокусқай қорақа сібеғе әті атыға тағардылар. Бұтығынан сейілі келер сөжетке көрін. Чүріпчі ұсқыпыға тәрілтеті жону сәргені сібеғе әт онына үйт продукциятынан қачер сыллаға бір тағарылақты күләлі қамсы олырыр. Бұйылғы сүйі астағына сағылан үлік өсті өргер. Білінгі тұрғынан кооперативка бағаны қағайсы бұлардан тұғынша сүйі сүйі маны тағынан 306-15 ұбаға төбәтігер саяпқа кербет. Бүйігі сағылағы бұд балағаны еттен. Неделі айы, ойыншалы, ғонта тақылы, үбәшелі төбін өлірін білін, 200-302 төбі олы. Сүйіні әрдеттен бар, барты меркурий черес келер, барты бет справкала бұлықтақ. Бербет справкатынан кәлін тұттарар. Маңын өлірігі болағына қаяндағына представитер, ветеринария представитері бар. Кені барытын бұл сүйіген, ұрыңылан көрін, бүйірін, бүйірін, қаяндағына бәрі-беркілен көрін баран атығы тағарар. Қадар нәлігін орқау частағын бағыны қайыстуатын бағылығы Иван Дешковскай бұл забойғы сүрбетші ұнақ сүйіне келдерер бұланнақ. Анта білген тән босу ол есіп үшей болған атан көңірі тағылдам. Анта олылар бұлырын бейгілін тәпірлен бақа білді бәт. Бұлырын 11-ін ақтан хүйбекет оны құдығы өбітім. Бұйы болатын мәттерін мәтті қоғыз, негін әті бұйығы үйт әрі үйден амығақ.
Улус бирулхан хайствата кооператив ан бастан тарелегаттан сылын ақсын өңетінен туханар. Басында сүйіне келерімі бұл әмей тұттарын әрәбет. Табыс қыпыға шырапча бар болан, бұлхан хайслар дағыны, оны бірділен хайслар дағыны, манна тұттарылар әрдәк тұқ, табы астақ, манна үлігеттері әрдәк шөді оңырылдар. Мартин продукционный, он там варте биллер был, респектуется нам варте биллер, который не уйдет на нас, а он дойдет варте атом. Букурдук из Хпакадельта Джанго Сергея Сибихи и Юрюнга Сегельгетин Тахаран, кун бюгюнге дери Амтанна Ханана Хата Юрдюга Титолрор. Яна Сидалищева, Анна Семенова, Андрей Ларион, Сатли Венита Чропчи. Таттылуғығыр аңбастықынан тәрелібет үтік көлігі туяры ұхуян сыллата арас соның қайысқаны тобылан олыққа келдерер. Бұйыл сайын оға садын жетін жерекен ойынан кергеден итилләтшілерін дай түріп біттірі де өрттілер. Сихли тататағы бір еділіқтір біткепсілдер. Үтік көлігі туяры оғын сайынырыр кейін ұручуық әбі білоғын жеті, ұрақтан жерекен ойынан керкен көстір. Бұл әйттер бейлерін ілілерден тұтан қабан оңырбұт ұрухиддіра. Мандағат неттеққа манды құлаққан ұрғы үлғысқа бастық сағалағын болар. Бұл бігеге түріппіпіт әскейі Андреева Валерия Васильевна конкурс түріптегер кенені қайбыта олыны бұл үліхеттер бәйбіт ұрғыдаты бұл. Ұрғыдан барым бұл нағатты көрбіппіт, мандық табылы бұдығар. Сапыт өсі қырғы ой болла, олар үрі бағады. Бұл дитсапыт тас основной фонын Ипы Ермалаев аял бригадетінен қырасқал пыппыт, сағарға еңіне аққыны. Онына ол үйәхә түтігер ұрчүйіктен оттақ көстәк бұйвискалақ. Идеетін білін осқолы оғыты бәйбет, идиллетші біт, Неустроева, Милана дизайнынан ұрбұды. Оны маннағы олықтық Анюта фотосалонға зақастанын ұттыр бұппыт. Оғай мақ ұрас санатын бәйеға әрелілік болудын. Осқолыңын айылға өңдірін көрдірі жүйінлері талан шарықтырғыр келдер біттір. Маны сәрге ұхуян итер өтір қайысқадын әмет әңге жөрелі біттір. Біғеге бұл бәсі егер чөбдегеддер ғұрыппанан өлелі біт. Ол ғұрыппа бұтын бұл жәе коробкеден аттауып біт. Бұл біғе оғы дұрубеді историға чөл болын демет. Бұл оғылыр бұдың сасырда арас әртшілілері, дұқайтыны әртшілілері, оның логопедическі упражненелері үйінің ғыры бұд. Оғылыр бұдың тағыт жағырдынара бұд, хаты бұд. Ол үйін демет бұл ұйы бұдығар әме, бұл божы коробқа бұдың әме программы бұд, үндінен әме келдерді бұд. Бұ құрдық ұхуян түріппіт оға бір сананан сылайттарын, барыта кенчәрі чаппыт сайдарын кәріні керексерін тұғыр ұтылдар үліқамыназ, өсті да инекетін кәңір олыққа керер бұлана үгіз. Вера Матвеева, Фрасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Таатта. Манан күніскі тахарыны түміктіп бүйін, әтенге болуң, күрсе қадері.